Saluton kai bon venon ania. Dimancha medito. Hodiaŭ mi volas legi kun vi kelkajn vortojn de Zamenhof, kiuj venas el la parolado al la dua kongreso en 1906 en Genevo, kaj mi legos el paĝo 371. Por demeti de unui esperantistoi cian respondezzon por l'agoi ca idealo de alia esperantistoi, la Bologna Declarazio precisigis la ufficialan de ciui sen dispute acceptitan essenzon de la esperantismo, ca aldonis la sequa in vortoi. Citiloi. Ciui alia espero au revo, ciun tiu au alia persona ligas cun l'esperantismo, estas lia afero pure privata, por ciu l'esperantismo ne respondas. Citiloi. Punto. Sed, bedaurinde la vorton privata, quelcae amico esperantisto e clarigis al si en la senso de mal permessata. Cae tia maniere, anstatau conservi por la interne deo dell'esperantismo la eblon tutte libera disvolvigi, ili volis tion ideon tutte mortigi. Do, la afero estas ciam la sama, iu sense, do, ciu estas esperantismo, cae ciu estas la giusta loco de la interne ideo ene de esperantismo, la Zamenhof. Se mi ne volas hodiaŭ paroli pri tio kun vi, cae mi volas vin inviti kun mediti pri pli generala afero. Do, la necesso ripeti cae clarigi. Do, passis nur unu iaro ecte la Bologna Declaratio, quo esses uno è la plei grava in momento e della unua congresso, che dum la dua congresso inaugure Zamenhof Davis di nove repreni la temon, cae citante el tiron, quium ni legis, reclarigi cae voi igi la interpreto in della homoi en la giustan directon. Mi constatis che molt foie hodiau, mi diru, hodiaue, en la nuna tempo, homoi ne tro pacienzas reclarigi. Ripeti, tranquille, sed firme, la conceptoin. Do, politicisto estas alia afero kun, ĉu ne? Sed ili, mi diru, tordas ofte la reklarigon por remaĉo de la esprimo. Do, tio estas alia afero. Sed se vi estas sincera kaj mi dirò Clara in via pensmaniero, eble c'è una salvi tutte ne è necessa ago clarigi c'è la fero iam clara sporvi se tio effettive nestas por multa e homo e chiu ascoltas vincer homo e ofte volas la mia esperto preni novain aferoin kai enmeti ilin en la mensain scatoloin kiuin iliam havas. Sed multfoie tio ne funccias bone, char vi devas malfermi novan scatolon en via menso por bone compreni novan aferon, se la afero vere novas, compreneble. Do, mi pensas che citiu stilo de Zamenhof, tranquille sed firme, ripeti, citi, cae clarigi, estas bona exemplo al ni, cae ni povas mediti cune, ciu ni faras tion, au ciu ni ne faras, au se opportunas fari pli.
Mi asperte opportunas por mi fari pli. Do, mi tutte ne estas perfecta. Tutte male. Do, mi volas, mi profitas la occasion por diri al vi che la cun medito estas unue por mi mem. Do, mi estas la unua ero della cel publico. Do, mi esperas che mi ne estas tutte sola, mi scias che estas quelcae subtenantoi. Kai mi speras che la cunmedito i povas utili a vi, sen depende della facto che vi subtenas active la seriona o ne. Do, mi speras che vi passis belan semainfinon, kai mi gioias pro la vetero ci tien Amsterdamo hodiaŭ, kai mi volas saluti vin gis morgaŭ, kai kiel ciam, antaŭen, sen fine.